üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele. Hirsingis on päris populaarne siit koht minule teadaolevalt Jaapani turistide hulgast. Siia. Kes see üldse teeb? Ainus, et see, mis sõidab, on sõimine. Sõime edasi. Kõlma värsse Rihte Vannes. Ja kirikukalendri kõik tähtpäevast hästi meeles ei ole. Siin on veel arengu ja arengusruudu. Kui võist on mulle 53. Kõhendiga tegemist võiks olla. Võist on number 5. 23. Ja väga finish selle võistkonna astronoot.